Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар! Башҡортостан 24 каналында «Ихлас күңелдән» тапшырыуы үҙ эшен башлай. Барлыҡ ижади төркөм исеменән һеҙҙе мин, Гүзәл Ишкинина, сәләмләйем. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, ҡотлауҙар әлегә бушлай. Программа йәкшәмбе көндөҙгө сәғәт 3-тә эфирға сыға. Киске 7-лә иһә ҡабатлап күрһәтелә. Ә хәҙер ҡотлауҙарға күсәйек. Беренсе ҡотлау хаты Бүздәк районына юллана. Ошо көндәрҙә ҡәҙерле әсәйебеҙ Рима Рәшит ҡыҙы Алмаева 65 йәшлек матур ғүмер байрамын билдәләй. Һөйөклө кешебеҙҙе һеҙҙең редакция аша ҡотлап китергә рөхсәт итегеҙ, тип башланып китә хат юлдары. Әсәйебеҙ Рима Рәшит ҡыҙы 1953 йылдың 5 декабрендә Бүздәк районы Шарбаш ауылында тыуа. Бында башланғыс синыфты тамамлағас, 5 класҡа Килем ауылына бара. Мәктәптән һуң сая, уңған ҡыҙҙы ошо ауылдың мәҙәниәт йорто мөдире итеп һайлайҙар. 2 йыл эшләп алғандан һуң һөйөклөбөҙ Кушнаренко ауыл хужалығы техникумына уҡырға инә. Ҡулына диплом алғандан һуң йәш белгесте Яҡуп ауылының фермаһына мөдир итеп ҡуялар. Бында ла һынатмай әсәйебеҙ. Үҙ эшен яуаплы, намыҫлы башҡарғаны өсөн әсәйебеҙҙе хеҙмәттәштәре лә хөрмәт итә. Атайыбыҙ Айрат Хәсән улы Алмаев менән матур тормош ҡороп, бер ул, ике ҡыҙға ғүмер бүләк итәләр. Тик ҡыҙғанысҡа күрә атайыбыҙ бик иртә гүр эйәһе була. 3 бала менән бер үҙе тороп ҡалған әсәйебеҙ беҙҙе аяҡҡа баҫтырыу өсөн төндө таңға ялғап эшләргә мәжбүр була. Тормош ниндәй генә кәртәләр ҡуйһа ла, бер ваҡытта ла күңел төшөнкөлөгөнә бирелеп ултырманы. Һәр ваҡыт яйын тапты. Һөйөклөбөҙ хаҡлы ялда саҡта ла тик ултырмай. Күп итеп мал, ҡош-ҡорт аҫрай, баҡса үҫтерә. Күптән инде һәр кемебеҙ башлы күҙле булһаҡ та, әсәй, беҙ һаман һинең кәңәштәреңә, йылы һүҙҙәреңә мохтажбыҙ. Ниндәй ҙә булһа уңышҡа өлгәшкәнбеҙ икән, тимәк, бында һинең өлөшөң ҙур. Һин беҙҙе көслө рухлы булырға, ҡуйған маҡсаттарға ирешергә өйрәттең. Һинең сабырлығың, оло йөрәклегең, киң күңеллелегең оло ихтирамға лайыҡ. Беҙҙе лә шундай итеп тәрбиәләргә тырыштың. Ҡәҙерле беҙ, барыһы, барыһы өсөн дә ҙур рәхмәт һиңә. Матур байрамыңда һиңә оҙон ғүмер, яңы яуған ап-аҡ ҡарҙай бәхет, ҡоростай ныҡлы һаулыҡ теләйбеҙ. Беҙҙе ҡыуандырып, беҙҙең ихтирам, иғтибарға төрөнөп, йәш әле, йәш әле тип теләй балаларығыҙ. Хөрмәтле Рима Рәшит ҡыҙы, яҡындарығыҙ һеҙҙең өсөн матур йыр бүләк тә һайлаған. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Инде чәчәләрем дә ағарты димә, уйлама, әнекәй, ҡартлыҡ турында. Болонда үҫкән чәчәкләр кебек җыелдык, әнекәй, синең яныңа. Ҡартайым әле, әнкәй, ҡартайым әле, сине бит беҙҙең йөрәк чаласа. Үтте ғүмерләр ҡайғырма әле, беҙгә әле гөрләп йәшисе. Ишек йырлары беҙгә йырлады, үҫтерҙе беҙҙе, синең назлады. Таралыштыҡ беҙ төрлө яҡларға, беҙ барыбыҙ ҙа рәхмәтле һиңә. Ҡартайым әле, әнкәй, ҡартайым әле, сине бит беҙҙең йөрәк чаласа. Үтте ғүмерләр ҡайғырма әле, Гөрләп яшисең. Dünyada var biten keyler Saklarga girer Bizge olarına Kartaymasınlar Mengige alar Erkeyler bizini Turmuşunun yemi Qartayım әле, әнкәй, qartayım әле, Сине бит безне йөрәк чаласа. Үтте гомерләрне кайгырма әле, Безгә әле гөрләп яшисең. Qartayım әле, әнкәй, qartayım әле, Сине бит безне йөрәк чаласа. Үтте гомерләрне кайгырма әле, Безгә әле гөрләп яшисең. Безгә әле гөрләп яшисең. Qartayım әле, әнкәй, qартаймагыз әле, әнкәйләр. Рөстәм Закиров.